Witam was, moi drodzy, witam panie, witam panów. Tym razem tak dość gorzko. Słuchajcie, długi czas się zastanawiałem, znaczy długi czas, no. Od kiedy się obudziłem dzisiaj wyjątkowo późno, bo mam ostatnio problemy ze snem, także śpię potem do późnych godzin, do 11, do 12. Czy taki materiał nagrać? Bo to nie jest kanał YouTube'owy nastawiony stricte na tematy, wiecie, polityczne, geopolityczne, tego co się dzieje na świecie. Są mądrzejsi ludzie ode mnie w tym temacie, jest dużo ode mnie mądrzejszych ludzi w tym temacie, choćby pan Max Kolonko, choćby Chmiel von Lubenau, który właśnie na te tematy takie polityczne i co się dzieje w świecie mówi, ale zważywszy, że tematyka kanału jest bardzo ogólna i tutaj rozmawiamy i robimy naprawdę różne rzeczy, i gry, i śmiesznie, i poważnie, i smutno, i o życiu, i o technologii, i o wszystkim, to stwierdziłem, że jednak w końcu moje też 3 grosze, może nie, bo to źle brzmi, może też coś o tym powiem i chciałbym od razu na starcie powiedzieć, że w tym filmie to jest tylko i wyłącznie wyrażanie mojej i prywatnej opinii, z którą się nikt nie musi zgadzać, która nikogo do niczego nie ma zamiaru przekonać, która nikogo do niczego nie nawołuje, na nikogo nie szczuje, ani do niczego podjudza. I w ogóle muszę też powiedzieć, że jest mi naprawdę głupio, że coś takiego muszę powiedzieć. Jest mi naprawdę głupio, że coś takiego muszę powiedzieć, że trzeba przed taką opinią swoją przypominać niektórym ludziom, że żyjemy w miejscu na świecie, gdzie mamy prawo do swojego zdania i mamy też prawo te swoje zdanie dzielić się tym zdaniem z innymi ludźmi, aczkolwiek moi drodzy, myślę, że wiecie, a jeżeli jeszcze niektórzy z was nie wiedzą, to ja was w tym momencie uświadomię, że są organizacje w Europie, również w Polsce, w polskim internecie, które generalnie polują na opinie niepochlebne czy negatywne w temacie właśnie tym, o którym będę mówił, i potem z wielką przyjemnością starają się twórcy takiej opinii napsuć zdrowia, życia, jakoś mu te życie utrudnić. Także no, nie będę tutaj z nazwy tych organizacji wymieniał, aczkolwiek jest ich kilka. Także mam też nadzieję, że ich członkowie pamiętają, że wolność opinii nadal generalnie w świecie istnieje. I co ja mogę, moi drodzy, na ten temat powiedzieć? No, człowiek się budzi rano i pierwsza informacja rano, w południe po otworzeniu oczu, to jest to, że zamach. Zamach i to już nie jest pierwszy zamach, tylko to już jest któryś zamach w naprawdę niedługim odcinku czasu. I znowu są ranni, są ofiary śmiertelne. Najpierw było 11, potem 17. Na ten moment mamy godzinę za 15 druga, już jest 34 są ofiary śmiertelne. Także moi drodzy, to jest tragedia. To jest tragedia. I dlaczego mnie to tak nie dotkło? Dlaczego mnie to tak dotkło? Bo wydawałoby się, czemu Niklaus, przecież to nas nie dotyczy tutaj bezpośrednio, przecież to się zdarzyło, to nie poginęli Polacy, to poginęli inni ludzie. Ale moi drodzy, warto też pamiętać o tym, że tam poginęli ludzie, którzy nam są, wbrew temu, co by się niektórym ludziom wydawało, bardzo bliscy. Tam zginęli tacy sami ludzie jak my, jak ja, jak ty. Tam zginęli Europejczycy. Mało tego, tam zginęli jeszcze ludzie, z którymi my jesteśmy w skali świata wyjątkowo blisko związani. Tam zginęli ludzie, z którymi my należymy do jednego kręgu kulturowego, cywilizacyjnego, cywilizacji łacińskiej. Mamy pomimo odległości geograficznej wspólną przecież historię, wspólną kulturę, także szczególnie w tym wymiarze mnie to dotkło i też po prostu, już pomijając to z drugiej strony, jako ludzi, którzy niczemu nie byli winni, którzy się znaleźli tam w złym miejscu, w złym czasie, tam się mógł znaleźć każdy z nas. Ja, wy, nasi bliscy. Także tutaj oczywiście, ale to już wiadomo, niech każdy w swoim sercu, czy minutę ciszy, czy jakąś zdrowaśkę, jeżeli ktoś jest wierzący, za ofiary, czy się jakoś solidaryzując z rodzinami tych, którzy tam zginęli. Oczywiście ktoś musi do mnie teraz pisać na Skype'ie. I
moi drodzy, od razu nasunęło mi się takie pytanie, biorąc pod uwagę, że to nie jest już pierwszy raz, bo mieliśmy już incydenty terrorystyczne w niedalekiej przeszłości, dwa na, można powiedzieć, wielką skalę we Francji. To mówię naprawdę o najbliższym czasie, już nie sięgam tam na przykład 2 czy 3 lata wstecz. We Francji dwa incydenty, już nie mówię o tym, co się działo nie może na tle terrorystycznym, ale co się działo z udziałem członków obcej kultury w Niemczech w czasie na przykład nocy sylwestrowej, co się stało dzisiaj. I zadałem sobie takie pytanie, znaczy w zasadzie ja go sobie nie zadawałem, ale dyskutowałem tutaj z paroma ludźmi, czy jest, moi drodzy, czy jest jeszcze szansa na opamiętanie? Czy jest jeszcze szansa powiedzieć, popełniliśmy jednak błąd, bo na pewno większość z was kojarzy dobrze te zdjęcia, te urywki filmów, prawda, kiedy to do Europy Zachodniej przybywali, prawda, teraz to można określać wieloma, każdy to nazywa inaczej, uchodźcy, emigranci, nachodźcy ze Syrii, z Afryki, gdzieś z odległych miejsc. Pamiętacie te transparenty Refugees Welcome, Willkommen, prawda, całą niemiecką na przykład Willkommenskultur. Pamiętacie też na pewno ludzi, którzy krzyczeli they are not dangerous, they are in danger. Niektórzy z nich nawet przyjmowali ich pod swój własny dach, do swojego własnego domu. I ja sobie zadałem pytanie, czy jeszcze jest do takich ludzi, bo to nie wszyscy, wiadomo, w tych krajach nie wszyscy tak myślą. To też, myślę, nie jest nawet jakaś grupa dominująca wśród ludzi, normalnych obywateli, jak my. Nie mówię tu o ludziach u władzy. Czy jest jeszcze szansa na opamiętanie? I doszedłem do wniosku takiego już jakiś czas temu, że do Europy Zachodniej, Niemiec, Belgii, Holandii, Francji, Anglii, tej szansy na opamiętanie już nie ma. Już, według mnie, już jest za późno. To już jest za późno i mało tego, już jest o wiele za późno. Już jest o wiele za późno. Teraz to już można tylko popić wodą. Bo miałem takie tutaj dyskusje z kilkoma osobami, które właśnie też zadawały takie pytanie, może się teraz ockną, może ci, którzy byli takimi wielkimi zwolennikami tego, prawda, multikulti, którego to wszystko jest efektem według mnie, ale do tego przejdziemy za moment. Czy oni się jeszcze opamiętają i może oni zobaczą, że w tej formie, w jakiej ta między innymi ideologia multikulti i jakie to ubogacanie kulturowo Europy i tutaj, prawda, dawanie domu i schronienia i od razu jeszcze biorąc wielki nawias, proszę tutaj od razu nie patrzeć na mnie jako na człowieka, który ze wszystkich ludzi, którzy z tych odległych stron do Europy przybyli, robi terrorystów, bandytów i morderców, bo tak nie jest. I ja wiem, że tam są też grupy ludzi, które po prostu naprawdę uciekają przed wojną i które naprawdę tutaj szukają schronienia i chcą się zasymilować i pracować i godnie, bezpiecznie żyć. Wiem, że tacy ludzie są, dlatego proszę mi nie przyprawiać gęby człowieka, może od razu rasisty, ale to już jest temat na osobny w ogóle, moi drodzy, vlog. Człowieka, który tu wszystkich do jednego wora wrzuca, nie, ale według mnie ten fakt przybycia tak wielkiej masy tych ludzi tutaj do Europy jest z tym ściśle związany. Pomimo, że jak wiemy jest masa ludzi, masa też niestety polityków, którzy twierdzą, że napływ ogromnej masy ludności nieeuropejskiej do Europy nie ma z tym kompletnie nic wspólnego, że to w ogóle nie jest w żaden sposób połączone, że oni nie, to w ogóle to inni ludzie zrobili, to nic nie ma z tym kompletnie wspólnego. Moi drodzy, według mnie ma. Według mnie to jest ściśle połączone i jest to głównym powodem tego, co się dzieje. Wystarczy sobie posznupać w raportach, które szacują,
ile w danej grupie tych przybyszów może być na przykład bojowników państwa islamskiego, tych tam żołnierzy, wojowników tej organizacji ISIS i tak dalej. I może wtedy dopiero sobie niektórzy ludzie uświadomią, jak ściśle to jest połączone. I teraz tak, a propos tych dwóch rzeczy, a propos tego rasizmu, moi drodzy, wypowiadanie się już pewnie w oczach już niektórych ludzi, ja już jestem skazany na bycie rasistą w tym momencie, bo bycie rasistą w dzisiejszych czasach, moi drodzy, jest... Rasistę z człowieka robi się tak. O, tak to jest z człowieka zrobić rasistę, jeżeli tylko w ogóle już jakby choćby tknięcie tego tematu, tego co się dzieje teraz w Europie w sposób nieprzyklaskujący temu co się dzieje, od dłuższego czasu do wielu ludzi już jest rasizmem, co jest według mnie, moi drodzy, obrzydliwe, bo według mnie jest też taka tendencja, zważcie na to i zastanówcie się na tym na chwilę. Czy zauważyliście, że rasistę robi się w większości przypadków tylko i wyłącznie z człowieka białego? A jeszcze najlepiej robi się rasistę z człowieka, który jest białym Europejczykiem i jeszcze do tego chrześcijaninem. To już jest dosłownie idealny cel, jakby to powiedzieć, idealny materiał do niektórych ludzi, do niektórych grup, organizacji, żeby temu człowiekowi przypiąć gębę rasisty, homofoba i wszystkie te inne takie określenia, ale tutaj rasista tak jakby wychodzi, rasista tutaj wychodzi na pierwszy plan, wiadomo. Jest takie nawet, to krąży po internecie, są takie obrazki, prawda, murzyn, bo przypominam, że słowo murzyn nie jest słowem obraźliwym, słowo murzyn pochodzi od słowa łacińskiego, które przeszło do języka niemieckiego, a z niemieckiego do polskiego, nie jest one obraźliwe i można go używać. Murzyn, kiedy mówi jestem dumny z tego, że jestem czarny. Nie mam powodów, żeby się z czegoś z tego powodu obawiać. Jestem dumny z tego, że jestem czarny. Wszyscy, prawda, przyklaskują. Gratulują mu, brawo i tak dalej, bo tak trzeba. Masz prawo być z siebie dumny, doskonale. Azjata mówi, jestem dumny z tego, że jestem Azjatą, że jestem z tego dumny generalnie. Przyklaskują. Brawo, że się nie wstydzisz, tak trzeba być wolnym, nie wstydzić się. Biały człowiek, biały Europejczyk mówi, jestem dumny z tego, że jestem biały i jestem Europejczykiem. Rasista. I pewnie też homofob. Także, moi drodzy, to jest takie przejaskrawione przedstawienie tego, jak to generalnie wygląda, jak to się dzieje, ale nie aż tak odbiegające od tego, co się niestety, moi drodzy, rzeczywiście dzieje. I jestem pewny, że wielu z was tego już prawdopodobnie w jakichś środowiskach, czy waszych znajomych, czy w kontakcie z ludźmi, którzy mają jakieś takie zdanie na ten temat właśnie w sytuacji, kiedy wy nie przyklaskujecie tej sytuacji, która się dzieje, oni mają zdanie odmienne, że z takim patrzeniem na was się, moi drodzy, spotkaliście. Co jest straszne, co zrobiono z tymi pojęciami rasizmu, homofobii i tak dalej. Ale odejdźmy, moi drodzy, już od tego rasizmu. Teraz skupmy się na tym pojęciu, jak to mówi, jak to się mówi, prawda, multikulturalizmu, czyli w skrócie multikulti. Co to miało być w założeniu? W założeniu miało to tak wyglądać, że mieszanie kultur różnych, całkowicie najlepiej od siebie odrębnych, nie na przykład tutaj, wiecie, kultur naszych europejskich mamy, no wiecie, Europa jest piękna, słynie z różnorodności kulturowej, mamy kulturę polską, kulturę niemiecką, kulturę francuską, angielską, każdą od siebie w jakimś stopniu inną, aczkolwiek gdzieś tutaj z tego jednego pnia wszystkie te kultury
wyrastają z tego pnia, prawda, od starożytnego Rzymu, cywilizacji łacińskiej, zachodniej, gdzieś tu wszyscy jesteśmy przez wiele, prawda, różnych elementów ze sobą połączeni. Chodziło o to, że połączenie kultury, bo tutaj to na tym gruncie naszym europejskim, połączenie kultury europejskiej, tej łacińskiej, z kulturą na przykład gdzieś tam pochodzącą ze wschodu, jakąś, prawda, religią, z muzułmańską, prawda, kulturą. Tutaj ja nie jestem specjalistą w tych tematach, także proszę mi wybaczyć, ja tu mówię jako szary obywatel, człowiek prosty, że to miało być dobre. To miało być dobre, szczególnie to miało być dobre do nas, Europejczyków, że to nas miało ubogacić, że to miało, prawda, że tutaj jest tak, tu jest za homogenicznie. Tu w Europie jest za homogenicznie. Homogenicznie to znaczy, że tutaj ta kultura jest, moi drodzy, za jednolita. Że na przykład, już nie mówię w ogóle, bo zachód Europy, wiadomo, już od dłuższego czasu tam jest inna całkowicie też historia, tam z kuli kolonializmu i tak dalej. Oni tam już mają ludzi, którzy tam z innych kultur prawda, przeniknęli już od dłuższego czasu, ale na przykład taka Polska, moi drodzy. Taka Polska, w statystykach 97% chrześcijan. Praktycznie, no chyba, nie wiem, ale no na pewno więcej jak 95% białych ludzi Polaków. To w tym momencie już na pewno tak nie wygląda, jeżeli chodzi o Polaków, bo mamy też mamy Ukraińców też od czasu wojny na Ukrainie kupę, ponoć mniej więcej 1,5 miliona, legalnie i nielegalnie, Czeczeni jacyś tutaj, prawda, i tak dalej. Czy muzułmanie też, aczkolwiek którzy tu żyją już od czasów pierwszej Rzeczypospolitej, od dawna już tutaj na ziemiach polskich przebywają, ale na pewno większość to są Polacy. Polacy i do tego chrześcijanie, także państwo jest bardzo homogeniczne, bo większość ludzi jest właśnie Polaków. I ideologia multikulti, moi drodzy, zakładała, że to jest złe, że to jest bardzo złe, że kultura taka homogeniczna jest zła i trzeba ją ubogacać, trzeba te kultury wymieszać przez ściągnięcie tutaj do Europy ludzi kultury kompletnie odmiennej i żeby oni tu byli, żeby te kultury się ze sobą wymieszały i wtedy to nabierze takiego kolorytu, prawda, stanie się bardziej zróżnicowane i my wszyscy na tym skorzystamy. Nie wzięto wtedy pod uwagę, tak mi się wydaje, że po prostu są kultury, które są do kultury europejskiej wrogie, które są do naszej kultury wrogo nastawione i które mają za cel z tą kulturą naszą europejską walczyć, zwalczać ją, co właśnie widzimy i czego niestety dzisiaj mieliśmy tragiczny przykład. Także, moi drodzy, jeżeli się patrzy na ideologię multikulti, jak to działa multikulti w obecnym momencie, jak to jest realizowane w Europie na razie zachodniej, ale niestety przewiduję też, że to tutaj do Europy Środkowej też jeszcze zabrnie. Co ja na temat tej ideologii myślę? Ja myślę, że ta ideologia multikulti w tym kształcie, w jakim jest w obecnym momencie, to jest, moi drodzy, ideologia śmierci. Ja myślę, że to jest ideologia śmierci, która niestety działa na wyniszczenie kultur europejskich. Na razie tych w zachodniej Europie, ale też właśnie niestety obawiam się, że może to pójść dalej na wschód do Europy Środkowej, bo już na wschodzie, na przykład w Rosji, już wiemy co się działo. Pani opiekunka dziecku małemu obcięła głowę, latała z tą głową po mieście, prawda, wykrzykiwała różne hasła. No, także tak według mnie sprawdziła się zbawcza, ubogacająca nas Europejczyków ideologia multikulti. No. Także jeszcze wracając, moi drodzy, do początku, czy jeszcze jest jakaś szansa, żeby tam się ockli, politycy, ludzie? Nie. Według mnie nie. Według mnie, moi drodzy, nie ma już szans. Jakie jest w tym momencie panaceum? Jak sobie z tym radzić? Co tam można jeszcze zrobić na zachodzie Europy? Co tam jeszcze można zrobić? Nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, co tam można zrobić. Modlić się do Pan Buczka można zawsze, ale to jest w obliczu czegoś takiego, to jest trochę mało. Nie wiem, moi drodzy,
Nie wiem, jakie mogliby tam politycy przedsięwziąć działania, żeby sobie z tym poradzić. Nie wiem, po prostu nie wiem, jaka tam jest jakakolwiek szansa, żeby to jakoś na drodze jeszcze pokojowej. O jakim my mówimy, moi drodzy, pokoju, jak giną 34 osoby w zamachu terrorystycznym? Jakich tu szukać pokojowych rozwiązań jeszcze można? Ja nie wiem. Może wiecie wy. Może wiecie wy. To mi odpowiedzcie, bo ja nie wiem. Także, moi drodzy, szansa może jest jeszcze tutaj. Tutaj do Europy Środkowej. Polska, Czechy, Słowacja, Węgry. No, może tam też dalej na wschodzie, Białoruś, Ukraina, państwa bałtyckie, chociaż tam Ukraina to już wiadomo, tam znowu we wschodniej Europie są problemy kompletnie innego rodzaju. Też nie mniej gorsze i nie mniej krwawe. Tam się dzieją przecież rzeczy na Ukrainie. Ten przykład mam na myśli. Moi drodzy, nie wiem, w jakim kierunku to zmierza, już widzimy. Także, żeby ten problem rozwiązywać w łatwy sposób, to już jest za późno od paru lat. Rozwiązania prostego już w tym momencie według mnie niestety nie ma. I to jest przerażające do mnie, jako do Europejczyka, takiego samego jak ci ludzie, którzy zginęli w Belgii, takiego samego jak ci ludzie, którzy zginęli we Francji, takiego samego na przykład jak ten żołnierz, któremu pewien pan uciął głowę i potem z maczetą i z tą głową łaził po ulicy w Anglii. Tak to, moi drodzy, wygląda i po prostu ja jestem kolejny raz dzisiaj strwożony i przestraszony, bo, moi drodzy, bo zbliżają się w Polsce takie rzeczy jak Światowe Dni Młodzieży i inne tego typu imprezy i po prostu jest strach, jak to będzie wyglądało. Możemy tylko mieć nadzieję, że tam w Brukseli, prawda, nie wzrośnie liczba tych ofiar i takie rzeczy nie będą się już powtarzały, aczkolwiek jestem złej myśli. Moi drodzy, ja już to, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Nikogo, mam nadzieję, nie udało mi się obrazić, ani nie udało mi się nawoływać do potępiania jakiejkolwiek grupy osób, bo o tym nie mówiłem. I to tyle ode mnie. Rozgadałem się. Mam nadzieję przynajmniej, że niektórzy obejrzą to do końca. Zachęcam, moi drodzy, do dyskusji i to było na tyle. To mówiłem ja. Jakby ktoś pytał, to mówiłem ja, Niklaus. Także trzymajcie się.